Mae'r gradd iechyd a gofal cymdeithasol yn Brifysgol Abertawe wedi ei chydllunio I rhoi'r wybodaeth a'r sgiliau sy'n eisiau arnoch I wneud gwahaniaeth gwirioneddol yn bywydau pobl. Mae ein cwricwlwm cynhwysfawr yn golygu y byddwch yn ymdrin am rywiaeth eang o bynciau. O moesig gofal iechyd a iechyd cyhoeddus, iechyd meddwl, cydraddoldeb, cyfiawnder cymdeithasol a pholisi. Mae'r gradd mewn iechyd a gofal cymdeithasol yn agor drysau I amrywiaeth o gyfleoedd gyrfa, o broffesiynau gofal iechyd, I iechyd cyhoeddus a rheoli gofal iechyd. Mae'r radd hon yn garreg sarn tuag dod yn nyrs gofrestredig ac mae nifer o myfyrwyr yn parhau yn Abertawe ar gyfer eu hyfforddiant nyrsio. Gallwch ddod yn addysgwr neu hyfforddwr yn maes iechyd a gofal cymdeithasol, neu hyfforddi I ddod yn gwnselydd neu weithwyr cymdeithasol. Yn Abertawe, rydym yn ymroddedig I lwyddiant ein myfyrwyr ac yn darparu llwybrau I gyrfaoedd bod hais a dylanwadol. Cefais fy nysbrydoli'n anhygoel gan y staff addysgu. Roedd ei gwybodaeth a frwdfrydeg dros y pwnc wedi fy ddiddori I ddysgu ac archwilio fy opsiynau. Mae'r amrywiaeth o bynciau mae'r cwrs yn cympasu, o systemau gofal iechyd I faterion cymdeithasol yn hynod perthnasol i'r byd sy'n ohoni, a dwi'n teimlo barod I wynebu cymdeithdodau wrth weithio yn maes iechyd y gofal cymdeithasol. Ar ôl cwblhau fy mradd, mae'r benderfynais aros yn Abertawe a dilyn gradd meistr mewn gwaith cymdeithasol. Darparodd sylfaen gref Prifysgol Abertawe mewn iechyd a gofal cymdeithasol y cam perffaith. Mae wedi bod yn taith anhygoel a rwy'n cyffroes I ddyfynhau fy mwybodaeth a sgiliau wrth fi weithio tuag at y ddod yn weithwyr cymdeithasol cymwys.